Kardom kadokave aphan seme. Nanglitum Phoolan Devi alam aputhak arjulong loma? Arjulonglelang pulo tangte ilitum alangli aputhak chethan amang. Arjulongledet tahaiji athe alangli ke non alom amonit ta kali, alangli ke apran seme dam-etlo. Ajir dingpiklo, aphrang alamlo, laso apotsi non a-generation atum abangke chini lapledet tahaiji. Chethan amang ilitum, athe alangli ke kechengsi ke dokai asai si keklem. Dokai pulo tangte mesen abangpi abangphu ke kalilo. Dokai asai klemlo, sitame aphi abangke alangli inut MP chemanlo. MP chemandet sitame alangliphan komatne apran armutdetlo. Athe alangli dokai klembom un ahut alangli sitame kaprek aphan seme apran armutlo. Halaso ajoine si puthot alar chihuithulo alangliphan. Alangli MP cheman-et sitame a-bodyguard pen lapen alangliphan pen sitame aplamlo, ahem athengno amat. Lasi ilitum angton pen chethan amang Phoolan Devi komatlo. Phoolan Devi alangli mahang kethek lake 10 August 1963 aningkan, arong amen lake Gorha Ka Purwa pu, a-district Jalaun district pu Uttar Pradesh along. Alanglitum akhei henlo kangdai nei akhei ke pusi pulo. Hindu pen kangdai nei a-caste ke alanglitum henlo pu, Mallah pu a-caste, sub-caste pusi puponlo. Alangli lapen ke alangli korte atum seme dolang. Arloso bangpho alangli pen, lapen ke pinso bang inut. La arlosomar atum abangke chainong hi pen atheng selamlam pulo, alanglitum ke halabangso asai si keklem klem. Lalo pulo tangte ilitum chinilo, alanglitum abangke plangpik ke kalilo, alanglitum ahem a-condition abangke henodaklo, me-o-elo. Lapen ke chethan nam sinang, alangli apei aphan kehanghang lake Mullah pusi kehanghang, lapen ke apo aphan abangke Dividin pu. Alam abang lasonlo, Dividin sitame akorte do, Bihari Lal pu. Lapen ke bangso Bihari Lal asopo amen ke Mayadin pu. Phoolan Devi aphan jongsi langlo pulo tangte Phoolan Devi abangke Bihari Lal ke apunu po. Bihari Lal lapen ke Bihari Lal asopo atum ke cheplangthu abangke hala rong pen akethe along dam amat, tangka pidam amat, hala alangli methang korte lo. Dividin mate la Phoolan Devi apo mate Phoolan Devi atum alongle abangke cherai damdet. Tangka pi amat amen larphak. Amatsi alanglitum abangke chememedetlo, family abang chememedetlo. Alangli abangke kaike sitame Phoolan Devi abangke lake, alangli abangke arta ave sitame lake nelitum alongle pu, alangli abangke ingtangkring vesi chesongbom titilo. Alangli hala, alangli punu atum kachoklem tang adim sitame Budma lahai, Katiki pu hadak alangli dampo, alangli korte pen Rukmini pu amen abang, alanglitum hadak dampo, halahai chodampo. Athe lake netum alongle pu alamlo. Sitame hala Bihari Lal asopo abang alanglitum aphan plungpo, thengpo, chokpo, pathur un-e pinpin sitame dolo pu. Alangli arta avepin pensi alangliphan abangke penan padokoklo. Putilal pu amonit aphan. Child marriage pu nanglitum sitame arjupon long tahai po, arta ajumhek pen sitame penan pidet titi. Sitame a-family atum, la Phoolan Devi a-family atum abangke matha abangke non ningkan kethom aphi si ahem pachedunpo pulo. Sitame hala pinso abang kroikredet. 3 months vetlang, alanglitum la kadokave pangri pangdon asai klemdet pen abangke 3 months aphi abangke pondet. Pondet ajoine alangli hadak ke arta avelang, amatsi kopi kosonne alangli abangke keso cholongloklo. Athe halaso Putilal pu abang sitame chenekpik pu bangso arloso aphan. Amatsi la Phoolan Devi apei apo atum abang dam amat alangliphan abangke chevandet. Rong pen inut ahet dodo di, rong asar pupu, ilitum Karbi atum mai pupu. Alangliphan hem chevandet aphi ke halaso rong pen inut akethe abang asopo second abang pusi pulo. Alangli abang la Phoolan Devi aphan abang puthot aning dokthulo pu. Sitame alangli abangke aning dokde. Mayadin pu abangphu abang apunu asopo lo. La Phoolan Devi aphan abangke puthot Putilal hem chedamnon pu force pik pu. Amatsi Phoolan Devi abang sitame hadak damlo. Sitame Putilal alangli apenan abangke kaprek arloso vanthu-etlo. Sitame alangli abang sitame hadak dodunkoklo. Sitame la Phoolan Devi aphan abangke aphrang kosonsi kachenek ma, kelangselet ma, lasonsi alangliphan sitame chenekthulo. Untik chenek cheneklo aphi abangke Phoolan Devi aphan abangke alangli chekakdaklo. Chekakdak ajoine puthot Phoolan Devi abang sitame apei apo hem chevangjuilo. Bandit Queen pusi English pen kepu pulo, alangli sitame dokai pen arechopi pulo. Alangli kosonsi bangso amen kacholongloklo, kosonsi alangli dokai rat kelut choklo. Kechengsi ke lasonlo, 1979 aningkan inut Babu Gujjar pu Phoolan Devi aphan abang kidnap cheklo. Tik alangliphan cholangremlo. Sitame hadak inut second a commander dolang pu, alangli men abangke Vikram Malla pu. Halabangso Vikram Malla abangke Babu Gujjar kopi asai si klem ma aning hanghe. Amatsi Vikram Malla abang akethelo, la Babu Gujjar aphan abang pathilot. Pathilot pen aphi abangke la Vikram Malla si alangli akethe chemanlo. Halabangso adokait a team along, a gang along akethe alangli chemanlo. Vikram Malla abang akethe chemandet aphi, gang pen akethe chemandet aphi, hala Phoolan Devi aphan sitame chinghonphik, aning sitame doklo lapen ke heli kosonsi ap nangji ma, kadokave ason an sitame training pilo. Lapen det aphi ke alanglitum inghu damlo, gari motor inghu damlo, tangka maha inghu damlo, hala keplang keplang atum aphan sitame tangka demand lo, lahai akheng lo sai alanglitum klemponlo. La chot ta kalilang, alanglitum police a uniform sitame inghupo, chingthangpo lapen ke hala Putilal pu alangli apenan, alangliphan sitame penang an cheneklo pu. Pathi ke pathithe sitame penang an cheneklo pu. Amatsi alangli abangke aphi ke chethangpiklo, lower caste arat atum abangke alangliphan ning sampiklo. Alangliphan kehang hang ke The Shiv Sundari pu, mate English pen abangke Beautiful Bandit pusi pupulo. Alangli inut mesen adokait pule ilitum ningje damde nang. Athe alangli abangke hala Robin Hood atenglo pu. Robin Hood ke la English a film along sitame dodo, ilitum thekpon longji. Mate English atomo along sitame dodo. Robin Hood abangke la alangli abangke keplang atum ahem alangli tangka an sitame inghu dampo, lapen ke keduk kelak atum aphan lahai tangka abangke ron dampo. Laso apotsi alangliphan ke Robin Hood pensi pangbarponlo. Aphi alom abang hala aphrang alanglitum a gang along keklem cheng atum kachingnanglo atum, alanglitum amen lake Ram Singh pulo, Sri Ram Singh, lapen ke alangli akorte Lala Ram Singh pu. 1980 aningkan alanglitum aphan jail pen lophlotlo. Lodet pen aphi alanglitum sitame puthot bangso a gang along alanglitum chevangthulo, chevangthu ma kadokave alam chinilo, hala Vikram Malla aphan abangke pathithulotlo. Athe Sri Ram Singh alanglitum abangke Kshatriya caste pusi pupon, la kangtui a caste atum abanglo. Athe alanglitum abangke Thakur a family pulo. Thakur pu a family, alangtum abangke kangtui, Kshatriya atum abangke la kangtui a caste lo. Amatsi alangtum kadokave alam chinilo apotsi aphi abangke hala Vikram Malla aphan sitame pathilotlo lapen ke Phoolan Devi aphan sitame nep ingnangpon cheklo. Behemai pu, BEHMAI, Behemai pu arong along alangliphan ponmat, hadaksi alangliphan puthot mek langno, no langno asai alanglitum klemthulo. Alangliphan chenekpiklo. Alangliphan kacholangrem sitame abatai batailo. Lapen ke alangliphan lang pasok damdamlo, la sitame ape ri avepin pensi rat athengno si lang pasok damtoilo. Lason asai sitame klemponlo. Kopi koson pen ne alangli hadak pen aphi abangke kajuilo, kajui pen inut abangphu amen Mansingh, Mansingh pu la sitame inut adokaitlo, kethe abanglo. Alangliphan chetonglo, chetongdet pen alanglitum a gang alongsi dodunkoklo. Alanglitum sitame chinghon-olo lapen ke aphi ke ning chehanglo. Amatsi aphi 14 February 1981 aningkan puthot Behemai pu adim alanglitum damthulo a gang pen. Alangli mate Phoolan Devi lapen ke hala a gang a member atum, a gang atum alanglitum damsi alangliphan kachenek atum aphan ridamlo. Alangtum la loud hailer pusi English pen ipupulo, ase pathe ipot. Alangtum halabangso megaphone pusitame pupu, halabangso ase pathe-i pen alangtum hangtaramlo. Sri Ram Singh pen Lala Ram Singh atum aphan hanglo. Lapen ke khuruklaplo halaso arong. Sitame thekdam longledetlo, longledetlo alangtum aphan. Amatsi hadak pinsomar atum aphansi kadokave pen bang 22 alangtum aphan nep ingnanglaplo. Lapen ke hadak Yamuna aroi along parjap renlo. Parjap rensi aphi pen hele pen aplo. Kadokave sitame thilaplo. Sitame banghini kereng nang. Anung nat pensi ke-ap sitame la bang 20 abang thilotlo, hala banghini abangke thithelang. Alangtum abangke kopi kosonne la-an abangke toklamdetlo sitame alanglitum abang thithedet pulo. Road si ro pamemedet thailo hele amu abang. Laso aphi la kithidun atum abangke lake Thakur a family atumsi kithi ke-ong pu. Bangso Thakur a family atum kithi do ajoine si Thakur a family atum abang Prime Minister aphan abang pressure pilo. Halaso ahut Prime Minister lake Indira Gandhi pusi puponlo. Laso pusi Indira Gandhi sitame alam abang pasodaklo. La Phoolan Devi aphan abangke ajat pen sitame nep ingnang nangji pulo. Lasi 1983 aningkan alangliphan abangke nep ingnang cheklo. Nep ingnang chek mane alangli methangsi surrender. Alangli chethanlo neli halaso ahut ke ave pusi kachethandun. Lasi alam abangke controversy do dak. Alangli ahok ahak hadak dodun ne ave ne la abangke klardak alam chini. Athe hala banghini kethithedet atum abang sitame ningje pulo Phoolan Devi aphan ke nelitum aphan nangke-ap ahut ke theklongle pusi ningje ponlo. Sitame inut journalist, alangli men lake Khushwant Singh pen lo, alangli abang pulo halaso ahut ke la Phoolan Devi sitame do pulo. Lasi alam abangke controversy. Lasi bang 20 ke thilotlo, sitame kadokave ke Thakur a-family side de pen kali pulo. 17, bang 17 abangke Thakur a-family lo, inut abang Muslim amonit sitame do pu, inut abangke Dalit sitame do pulo, labangke inut abangke OBC pulo. Lasi kadokave pen ke bang. Lasi alangliphan a-case pabon dopik kadokave pen ke 48. Alangli 48 an a-crime akhengno asai klemlo. Nane monit aphan apran karmut murder de. Lapen ke kanghu looting. Lason thakthaksi bang aphan ke kidnap lahai a-case an sitame alangliphan pabonlo. Kosonsi alangli surrender nangkoklo? 1983 aningkan alangli surrender damdetlo. Alam ke hala apai aphan sitame nep ingnang cheklo. Isi pressure kepilo, nangsopi nohole do sitame nangthon nangpo pulo. Amatsi apai aphan abang sitame jail along thapthotlo, phatek along thapthotlo, chiklo jon pho. Amatsi hala Phoolan Devi abang sitame katpiklo, alangli ahin ahin kat-olo, chepachong-olo, sitame kejutsi abangke alangli methangsi surrender damdetlo. Halaso ahut Chief Minister ke lake Arjun Singh pusi puponlo, Madhya Pradesh along a-Chief Minister, alangli hadaksi surrender damlo. Alangli anvet lapu kali, alangli a-gang atum sitame do, pinso loksi bang throksi ni dopo. Alanglitum isi kecheparai pon dolo, alangli surrender po sitame alangli a-gang member atum aphan an ke death penalty kepilongle, pathilongle pulo. Lapen ke ajir kiding an sitame hem kangsam beng longle pulo, 7 years ne ko-an ni anvet. Lapen ke alangliphan longle sitame pinangji pulo, longle sitame pilo, lapen ke hala alangli a-ik ne abong ne, i brother, di brother pulo tangte a-ik tahailo, abong tahailo. Alangliphan sitame sakuri mate voreng avarsai pinangji pulo, alangliphan sitame voreng avarsai pilo. Ilitum jongsi chethan clear-lo pulo tangte dingpikji sitame neli menmen pathi pon hekpo. Alangli ke surrender-lo, aphi abangke alangli politics join-lo, alangli political party amen lake Samajwadi Party. Lapen ke halaso a-party pen 1996 aningkan alangli haidetlo, lapen ke MP chemanlo, Mirzapur MP. Alangli keduk kelak atum aphan sitame rap-olo, keduk kelak atum alam aputhak sitame alangli ningjepik athe alangli methang a-background sitame alangli konat pen ma kevang sitame alangli kedukpik abang phi pinak apot. Alangli keduk kelak alam sitame ningje thekser lapen ke rap sitame rap. Sitame hala Behmai along alangli hala bang 20 pathilot ajoine komane komane atum abangke alangliphan kadiya un-edet atum sitame dokok. Alangli MP cheman-et aphi sitame ko-an alangliphan ke support lo, monit atum aning sound sitame kelang selet atum sitame dokoklo. July 25, 2001 aningkan lo bang kethom pangthekthekthe amonit atum car pen vang amat alangliphan heli pen ap der der derlo. Jai sirkep an alangliphan aplo. Lapen ke hala bodyguard sitame do, a-bodyguard aphan sitame jai ni ke rolo, lapen ke alangli sitame thilotlo. 44 Ashoka Road, New Delhi along lo, alangli ithi ke alangli hem athengno amat pusi puponlo. Lapen ke tongsekot alangliphan Lohia Hospital along ponlo sitame hadak doctor atum pen sitame pangdak ponlo, alangli achethe ke avelo pu. Lasi alangli 37 arta ahutsi alangli bangso pirthe pen abangke dam nangjuilo. Aphi Sher Singh Rana pu abangphu amethang masi surrender lo, nelisi alangliphan ke pathilo pu. Kopi pulo pu athe alangli chethanlo, hala Behmai along Thakur a-family atum aphan pathilot ajoine mate hadak bang 20 aphan pathilot ajoine si alangli ke alar kachehui pulo. Neli bangso atomo pading pon oi jongsi achet abet chethan pon clear lo pulo tangte dingpik lang. Nanglitum bangso atomo pen kopilo kemathaji, alangliphan inut hero pusi mathapo ma, mate alangli ke inut criminal pusi ilitum mathapo. Sitame ilitum ining chibi nangji, alangli MP sitame alangli hailo. Lasi dak pen ilitum chinilo, ilitum ekai along ahut pen akhengno asai klemdet ta thek. Itip akhengno asai klempo, aphi abangke ining chiruipo akimi asai klempo. Puvoiphit sitame hala akhengno asai keklem ahut, halahai keklem ahut komane komane abang ilitum aphan nangkelangseret dokok ta thek. Lasi kaphere meme abangke ilitum a-life along dokok titi. Lasi revenge ahormu sitame isi ke hingno dak ma pu. Dak ilitum jongsi chet langdam pamelo pulotangte dak ke alar kechihuilok pu. Phulom Devi abang sitame alar kechihui. Lapen Phulom Devi alangli hala bang ingkoi abang pathilo ajoine halatum a-family pen sitame alangliphan puthot alar chihuidetlo. Lasi nanglitum kopilo kamathaji, alar kachihui mesen ma, revenge. English pen sitame isi proverb do, an eye for an eye, a tooth for a tooth pu. Nanglitum sitame chinipo dei, nangte nang nete ne, nang jongsi ejailo pulotangte neli sitame ejai, nang jongsi nangtenglo pulotangte neli sitame nangtengji. Lason kematha sitame do. Lasi lason mesen ma, revenge ahormu, alar kihui ahormu mesen ma. Mate ilitum alar huihedet nangpo, arnam si pangsai nangpo ma. Kopilo nanglitum kematha, comments bek tha. Lapen ke isi kacharli nangji abangke ilitum aphan itip chokchedetlo pu aling le ilitum ekai isi akhengno chepadam thor nangji puta kali. Ilitum chekirla pon un. Non Phulom Devi alangli sitame aphrang ke hingno piklo, dokaida saisi klemlo. Sitame aphi abangke alangli aning chirui si surrender lo, surrender tangdet alangli rat asai klem ponlo, alangli MP sitame chemanlo. Lasi ilitum ekai abang non ajat le do sitame ilitum rat asai sitame klem pon un. Ilitum ining chekirlaji apor ke kaike sitame aporlo. Non ke neke sartanglo, non neli ke apor li tanglo pu kali. Ilitum rat asai keklemji aphan sitame ilitum chesik pon nangji. Monit kehingno atum aphan sitame isi arnam second chance nangpipi do. Halaso apot abang ilitum chodeng pame nangji. Non ilitum Karbi Anglong leader atum sitame langdam pamelo pulotangte, adhek atum ke a-record kedamtang history langlo pulotangte, alanglitum sitame mesense atum do. Sitame aphi abangke alanglitum sitame leader nangchemanlo, Karbi Anglong leader nangchemanlo. Lapen ke rat asai sitame klem ponlo. Lason thakthaklo ilitum non hingno dak ta thek, ilitum non apor padam tapret abangphu abangphi ta thek, phaltu tapret abangphu abangphi ta thek. Sitame ilitum chekirla si ilitum mesen asai ilitum klem pon nangpo. Puthot chetong thunang kaprek a-video along. Jongsi bangso video mesen pulo tangte nanglitum subscribe ik tha lapen likes, comment abang pi ik tha. Dome thakme.